dab txia uas npua teb los rau ib txiv tub tua yam txaus ntshai kawg nkaus. Ib txiv tub tua, tua tsis tuag, yog li ntawd thiaj li muab ib txiv tub no noj kauj plab kauj hnyuv noj yam txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li ntawd thov caw tsoom mloog tsoom saib sawv daws, nej sim soj qab nrog kuv taug lw los yog thov nej lub me sij hawm, lub me caij nyoog tib pliag zoj nrog kuv soj qab taug lw mloog zaj me dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb yuav piav tau zoo li cas, txaus ntshai zoo li cas. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj muaj tseeb, kuj yog muab los ntawm ib tug txiv hlob. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuj tshwm sim los tsis tau ntev, tseg ncua li ntawm xyoo 2002 2003, nyob rau hauv lub zos Tiaj Nqeeb, ces txawm muaj ib txiv tub, tus leej txiv no mas lub npe hu ua Paj Ntxawg. Yog li ntawd tus tub no ces tseem muab hu ua Ntxawg no kiag xwb thiab. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub nkawd thiaj li tau mus ua ib daim teb nyob rau puag tom plaws zoov yam tsis tau muaj leej twg mus ua teb kiag li. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub Ntxawg nkawd thiaj li tau nrog poj niam me nyuam mus ua liaj ua teb nyob rau puag tom ib daim teb nyob rau tom plaws zoov. Ces yog li ntawd nyob rau ntawd mas muaj ib qho nyuag tiaj zog, ces Paj Ntxawg txawm coj Paj Ntxawg tsev neeg coj mus ua tau ib daim nyuag teb pob kws, teb pob kws Hmoob nyob rau tod. Ces lub sij hawm thaum mus luaj daim teb, mus rau thaum hlawv teb tag, kuj tsis muaj xwm dab tsi kiag li thiab. Tab sis twb los txog rau thaum uas lub sij hawm uas nim no cov pob kws ntawd siav pib los yog hais tias ua ntxhuav liab vog uas yuav pib siav ntawd, ces ua li cas txawm muaj muab npua teb los noj uas ib txiv tub Paj Ntxawg no nkawd daim teb pob kws tas zaj tas zog lauj. Yog li no, yog li ntawd ces nkawd ob txiv tub thiaj li tau tuaj mus zov, rau qhov Paj Ntxawg no mas nws tsuas yog yug muaj tib leeg tub xwb. Yog li ntawd tus Paj Ntxawg no nws thiaj li coj nws tus tub Ntxawg tuaj ua nws khub tuaj mus zov cov npua teb uas los noj pob kws nyob rau tom teb, nyob rau tom plaws zoov. Zoov loj loj tas zog tas zog nawb nyob rau hauv lub zos Tiaj Nqeeb hauv no. Ces txoj kev uas tuaj mus ua teb nyob rau puag tom lub plaws zoov tom no no ces kuj yog deb kawg nkaus li, tuaj mus ntawd ib tav su kev thiab mam li txog. Rau qhov hais tias nyob ib puag ncig ze ntawd no ces muaj tib neeg coob coob nyob rau hauv lub zos Tiaj Nqeeb no. Ces yog li ntawd lawv kuj tuaj mus ua teb ua liaj ua teb ncig tag rau lawm thiab. Koj ua ib cim kuv ua ib cim, ces av kuj tsuag oob loo kuj tsis zoo pes tsawg. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li tau tuaj mus ua teb nyob rau puag tom plaws zoov ces npua teb noj heev. Ces yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub Ntxawg nkawd txawm tau tuaj mus tua npua teb lauj, tuaj mus zov npua teb. Yog li ntawd thaum Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub nkawd ob txiv tub no tau tuaj mus zov npua teb nyob rau puag tod, zov npua teb yam ntev loo, hmo twg los kuj yog hmo tiav tsis pom. Yog li ntawd zov zov los nyob rau twb los tau ntawm ib tog hli, cov pob kws ntawd twb uas nim no pib qhuav los yog tias pib daj plhaub. Yog li ntawd Paj Ntxawg ob txiv tub txawm zov yeej tsis pom tus npua teb ntawd kiag li ntag. Ces yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub nkawd thiaj li xav lawm hais tias tej zaum uas nkawd muab nyob rau hauv av thiab cua tuaj ces ntshe yuav tsw ntxhiab. Ces yog li no Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg ib txiv tub nkawd thiaj li tau nyob rau ntawm ib sab ntawd no mas muaj cov nyuag pob ntoo uas yog ntov siab siab kawg nkaus li, rau qhov tias ntoo loj loj ces koj tau nce mus ntov siab siab ib nta saud mas ntoo thiaj yuav me rau koj, mas ntoo thiaj li yuav me rau koj na yom. Ces yog li ntawd Paj Ntxawg ib txiv tub thiaj li tau nce mus nyob rau saum lub pob ntoo uas yog ib nco siab li ntawd koj ib ncav tes tsis txog dhau plaws cov ntsis pob kws nyob rau saud lawm. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg ib txiv tub thiaj li tau mus zaum caw vos nyob rau saud ntsia seb yuav hnov khaub nrov tog twg, yuav hnov cov tshuab tog twg tuaj, yuav hnov pob kws vau qhov twg tuaj thiab. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg ib txiv tub no thiaj li tau nce mus nyob rau saum lub pob ntoo saud, ntsia nyob nyob mus li ntawd ib tag hmo, tsaus ntuj ib tag hmo, kwv yees li ntawm 12 moos ib tag hmo ntawd ntag. Ces ua li cas cua txias zias ho me kab tsaus ntuj tej ces ntsiag to lawm, tsis hnov ib lub suab sab dab tsi kiag li. Tej me kab npis mus rau kab kooj tshuab tej los ntsiag tag nrho, tsuas yog hnov suab plas tob laub quaj quaj nyob rau pem tej ntas roob, puag saum tej ncov roob tuaj lawm xwb. Yog li no thaum zoo li no los no ces Paj Ntxawg thiab Paj Ntxawg tus tub ntxawg nkawd ib txiv tub thiaj li nyob twj ywm nyob rau saum lub pob ntoo. Yog li ntawd lub sij hawm thaum cov kab kooj tshuab mus rau kab npis los yog mus rau kab kooj tej no quaj, lub suab quaj ntawd ntsiag tag nrho, tej me kab taws teeb ya ntshoo nrooj, ya taws teeb ntsais liab vwb vog, cig dawb pwb paug rau ub rau no. Yog li ntawd thaum no Paj Ntxawg ib txiv tub los yog hais tias Paj Ntxawg plaub hau txawm cia li pib xob los yog hais tias zoo li pib me siab zuj zus. Yog li ntawd ua li cas dhau kiag qhov ntawd me ntsis xwb, ces nyob rau pem Paj Ntxawg nkawd luag teb no mas tseem ua ncov roob ncov hav lawm thiab. Nyob rau pem no mas muaj ib co nyuag xyoob ntxheb los yog tias xyoob poj tswm siab thiab, rau qhov tias nyob rau roob zeb roob tsuas los yog tias roob zeb roob av lawm no ces ntoo loj tsis tshua pes tsawg lawm. Ces yog li ntawd ua li cas txawm hnov tshom cov pos xyoob ntawd vau qis qis qev qev ntag, vau vig vig vaj vaj nyob rau pem ces ob npaj no Paj Ntxawg thiaj li hais rau Paj Ntxawg tus tub ntxawg hais tias, Ob me tub, npua teb los lawm ne, nyob twj ywm, txhob nti thiab txhob hais lus. Yog li ntawd lub caij no mas muaj yoov chaj cum tas zog tas zog thiab. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiaj li hais lus ntxhi li no tag rau Paj Ntxawg tus tub ntxawg. Yog li ntawd Paj Ntxawg nkawd thiaj li ua tib zoo nyob nqa rab phom loos nkaug kiag mos txwv rau zaum twj ywm, yam uas tsis ua pa hlo los kuj yog, yam tsis nti hlo li los kuj yog. Tsis paub hais tias yog li cas li lauj. Tib pliag zog mus li ntawm ib ob xuab moos ntawd, ces ua li cas yeej tseem tshom nim no mus rau cov uas hav xyoob ntxheb pem mas vau qiv qiv qev qev rau ub rau no xwb, ho huab cua txias zias rau ub rau no xwb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tab tom kwv yees li ntawm 1 moos lawm ntag, ces npaj no huab cua txias zuj zus txias zuj zus tuaj, pib no zuj zus tuaj. Ces yog li ntawd lub suab npua uas yog tshom cov xyoob ntxheb nyob rau pem uas hav zoov yog tias hav xyoob ntxheb pem, ces txawm cia li ntsiag zog lawm ntag. Yog li ntawd thaum ntsiag zog kiag xwb, ua li cas tam sim hnov qhov pob kws yeej nkuaj vag rau tod ntag. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiaj li rau ntua teeb kab rau, pom tib tug npua teb mas loj tsis loj, npua teb cuaj cheej, plaub hau daj rhuv los yog plaub dub nciab. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiaj li rau kiag, muab kiag rab phom zij kiag los ncaj, Paj Ntxawg thiaj li qeb kiag los yog tias zuaj kiag rau, nrov nphoob rau, xa ua suab npua teb quaj taug lawm. Xa suab npua teb quaj taug lawm rau ntawd, npua teb nyob rau qhov ntawd no mas tej tiaj, npua ces cia li tuag tib tug me zooj nyoos rau ntawd xwb lauj. Npaj no ces ob ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li tau muab tus npua teb no luag dov lwj dov liam los mus rau nram chaw, los mus rau nram lub me tsev teb. Npaj no Paj Ntxawg nkawd ib txiv tub tua tau tus npua teb loj heev, yog li ntawd nkawd zoo siab kawg nkaus li. Tab sis nkawd ob tug twb tsis paub hais tias tus npua teb no mas yog dab phim nyuj vais lawm. Yog li ntawd ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li tau muab tus npua teb ntawd coj los tso rau ntawm ib sab ntug cub txhiab. Yog li ntawd ib txiv tub Paj Ntxawg no txawm cia li tsis nco qab txog dab tsi li thiab. Yog li ntawd nkawd ob leeg thiaj li muab tus npua no coj los tso ze ze ntug cub. Yog li ntawd ob kwv tij no los yog ib txiv tub no thiaj li tau rauv taws cuam taws ntws rau, yuav muab tus npua no hlawv los yog tias muab tus npua no kuam, rau qhov tias tag kis ntuj kaj xwb ces nkawd yuav rov qab mus tsev mus hais poj niam me nyuam los yog hais tias mus hais poj niam tub se tuaj ntais pob kws, npaj tuaj ntais pob kws rau qhov pob kws pib daj plhaub lawm. Ces yog li ntawd ib txiv tub los yog tias ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li cuam taws ntws muab tus npua no hlawv. Hlawv npaum li cas los tus npua no yeej tsis kub tsis ua li cas li ntag. Ces yog li ntawd tus uas nkawd tua no mas yog dab phim nyuj vais na, tsis yog npua teb. Ces yog li ntawd ib txiv tub Paj Ntxawg no, Paj Ntxawg no mas yog ib tug neeg uas paub paub qab hau, kuj paub ub paub no thiab me ntsis me ntsis thiab, kuj muaj khawv koob me ntsis me ntsis thiab. Yog li ntawd tus txiv tsev Paj Ntxawg los yog tias tus leej txiv Paj Ntxawg no thiaj li tau ua ib zaj me khawv koob thaiv dab los yog hais tias tua dab me ntsis thiab. Yog li ntawd ib leej txiv no thiaj li tau muab nyob rau ntawm rab phom mas yeej muaj ib txoj hlua es rab phom na. Yog li ntawd leej txiv Paj Ntxawg no thiaj li muab rab riam coj los txo tus npua teb no cov leeg tes leeg taw kom tag nrho ntag. Rau qhov tus npua teb no mas yog phim nyuj vais xwb, ob tug yeej tsis paub li. Ces yog li ntawd muab txo leeg tes leeg taw tag nrho, ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li muab xov hlau coj los chaws rau tus npua teb no txhais tes, chaws rau tus npua teb no txhais taw, yam li peb Hmoob niaj hnub nim no peb ua neeb es peb muab tus npua coj los pav tes pav taw li ntawd ntag. Tab sis tsis yog muab pav li ntawd, muab rab riam hno rau sab tes tshab rau sab tod, ces muab pav sab ko taw los hno tib yam nkaus thiab ntag. Ces npaj no ib txiv tub Paj Ntxawg no muab tus npua teb no hno tag li no, muab tes taw rub coj los ua ke, muab xov hlau pav ruaj ruaj thiab khov khov. Yog li ntawd ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li hais, rau qhov tus tub mas yeej tsis tau paub dab tsi li, tus tub ntxawg no na. Ces li ntawd Paj Ntxawg twb paub plaub mob lawm hais tias tus no mas yuav tsum tsis yog tsiaj, yuav tsum tsis yog npua teb lawm, yuav tsum yog tsiaj phem. Ces yog li ntawd Paj Ntxawg thiaj li ua khawv koob mus rho tau ob peb tug nyuag nkeeb, ua khawv koob rau, ua ib lub nyuag kauj rau tus me tub txawg coj. Yog li ntawd Paj Ntxawg thiaj li ua tau ib zaj me khawv koob thaiv tus kheej los yog hais tias thaiv vaj thaiv tsev thaiv dab qus tsis pub los ua tej yam tsis zoo rau nkawd thiab. Yog li ntawd, thaum ua li no lauj, ces Paj Ntxawg thiaj li hais rau Paj Ntxawg tus tub hais tias, me tub, taws yuav tag thiab ces wb cia li wb mus sau taws tso, wb mus sau taws los rauv tso wb mam li los plhov tus npua no. Ces wb mus sau taws los rauv tso wb mam li los plhov tus npua no. Yog li ntawd, ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li sawv tsees mus nyob rau nraum zoov no mas, peb Hmoob no mas yeej ua tsev zoo zoo kawg nkaus na. Ntais tau qoob tau loo no mas yeej cia nyob rau tom teb xwb. Thaum twg yuav noj yuav siv no ces mam li mus ev cab nyuj cab nees, mus thauj ua nra ua ris coj los siv xwb. Ces yog li ntawd peb Hmoob yeej ua tsev zoo zoo tag kev li. Ces yeej ua lawj xwb ntag. Ces npaj no rauv taws nyob rau hauv qab lawj. Ces npaj no, yog li ntawd ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li mus sau cov taws los yog tias cov khaub cov tsuag uas yog luaj teb tag, muab ntov nyob rau hauv plawv teb luaj nkaus caj npab, luaj nkaus plab hlaub kwv coj los tso tib pawg siab tsis siab nyob rau qab lawj ti nkaus qab lawj ntag. Yog li ntawd nkawd thiaj li muab tus npua teb ntawd nyom coj mus tso rau saum cov taws, thiaj li sau taws yam ntau npaum li ntau tau ntag coj los tso rau. Ces yog li ntawd nkawd sau taws tsis txawj tsum li ntag, sau coj los tsuam tus npua teb ntawd tas zaj tas zog. Ces yog li ntawd nkawd saib tsawg lwm los tus npua teb ntawd yeej tsis nti, ho yeej tsis txawj txhav li, yeej tib tug nyuag muag muag, muag maj muag mev li ntawd tas zaj tas zog xwb, yeej tsis txawj txhav li, rau qhov nkawd tua ntev ntev los twb thaj tsam ntawm 3 moos kaj ntug ntawd los npua yeej tsis txhav, npua yeej tsis ua li cas li, npua yeej sov so li qub xwb ntag. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li cuam taws ntws rau, thiaj li muab tus npua ntawd coj los tso kiag rau saud, sau taws ntau tsis ntau tsuam rau. Ces npaj no nkawd thiaj li muab tus npua ntawd hlawv lauj, hlawv nrog lub tsev ntawd kom kub hnyiab du lug seb zoo li cas ntag. Ces yog li ntawd ib leej txiv Paj Ntxawg no, ib txiv tub no thiaj li muab tus npua no coj los hlawv. Yog li ntawd thiaj muab tus npua no hlawv, yog li thaum nws muab tus npua no chaws tes chaws taw lawm, tus npua no thiaj nti tsis tau li cas, nws thiaj li tsis dim. Yog li ntawd tus dab phim nyuj vais no thiaj tuag lawm. Yog li ntawd thaum nws tuag no mas tuag tus uas leej txiv los yog tias tus leej txiv phim nyuj vais xwb. Yog li ntawd npua teb rov qab los noj nkawd thaj teb pob kws qub ntawd heev npaum li qub thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau tuaj mus ua ib lub voj cuab yeej los kab du lug npaum nkaus li txoj kev mus liaj mus teb thiab ntag. Ces yog li ntawd Paj Ntxawg nkawd ib txiv tub thiaj li tau tuaj uas ua yej ua khaub cuab ntag. Ua yej ua khaub cuab nyob rau uas txoj kab uas los du lug ntawd. Ces npaj no ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li ua khaub cuab rau txoj kab uas los ntawd ntag. Ces npaj no nkawd cuab nkawd thiaj li tsis zov lawm, nkawd cuab nkawd thiaj li los mus tsev. Yog li ntawd thaum lub sij hawm nkawd cuab mas muab hmab cuab kauv los tias hmab cuab sai, hmab cuab mos lwj, uas yam hmab khov khov ntawd cuab. Yog li ntawd cuab ib hmos tag kis tuaj txog, hle plaub ntsuag qees ho muab hmab rub nruj nreem tseg. Yog li ntawd hmo thib ob nkawd cuab los zoo li ntawd, hmo thib peb nkawd cuab los zoo li ntawd thiab, hmo thib plaub los cuab zoo li ntawd thiab. Yog li ntawd npua los noj heev nrhoo lawm, daim teb pob kws ntawd kuj tsis loj tsis me, peb Hmoob thaum ub mas ua teb tsawg tsawg xwb na. Ces yog li ntawd noj pob kws yuav tag lawm tiag tiag, yog li ntawd lawv thiaj li tuaj sib huas ntais pob kws. Tuaj sib huas ntais pob kws lauj, ib txiv tub Paj Ntxawg no thiaj li coj, uas tus Paj Ntxawg no thiaj li coj poj niam thiab me nyuam tuaj mus sib nrog npua teb sib huas ntais pob kws yam tau ib ob vas thiv los tias ib hlis ntawd kiag. Ces kuj muab cov npua teb, cov nyuag uas pob kws ntawd sau tiav coj los tso rau saum txhab, ua lub txhab tshiab coj los tso rau saum txhab. Ces npaj no ces Xyov yuav tuaj ev kiag mus rau tom tsev los xyov yog yuav mam tuaj ev, rau qhov nyob rau tom tsev los tsis muaj txhab rau, muaj muab nas tas zaj tas zog li. Ces yog li ntawd tus txiv tsev Paj Ntxawg no xav nyuaj los yog tias tsis paub ua li zaj twg. Yog li ntawd tus txiv tsev Paj Ntxawg no thiaj li tau los ua txhab nyob rau tom tsev, yuav npaj mus ev cov pob kws ntawd los. Ces nas coob coob tas zaj tas zog lawm na. Ces tuaj muab Paj Ntxawg cov pob kws tho noj rau ub rau no thiab ntag. Ces npua teb los los tshom taw txhab ces kawj qees xwb thiab lauj, txhab ces tshuav vau xwb. Thaum zoo li no lauj ces Paj Ntxawg haj yam nyuaj siab haj yam ntxhov siab tuaj lauj.